Jesu Khrist ah a omte adingin i hamphat mahmahna loptak, celebrate tak sagihte a cih gen sawm hi a, i gen sung pen hong sau lo lo ding ahih manin ah, limtakin i na ngaih ding i deih a. Efesa bung 1na, a lian 1na, a neu 1 panin ah 14 tan kong sim ding a, a vek a gen sawm i hi kei a, hi leh zong a point sagih tua lak pan hong teelkhia ka hi a. Jesu Khrist sungah omte adingin i hamphatna a loptak mahmah sagihte cih ahi. A neu 1na, Efesa a lian 1 a neu 1na. Pasian deihna hangin Khrist Jesu sawltak ahi kei Paul in Efesa khua a om mi siangthote le Khrist Jesu sunga midikte kiangah thu kong zasak hi. I Pa Pasian le Topa Jesu Khrist kiang panin hehpihna thupha le nopna note tungah om ta hen. A neu 3na. Eite in Pasian mai-ah itna sungah siangtho in mawhna tawh kikhenin kikhen theih nadingin leitung pian ma pekin Jesu Khrist sungah hong teel mah bangin vantung tawh kipawl omna thupha khempeuh tawh Khrist hangin eite hehpihna i Topa Jesu Khrist Pa Pasian in thupha ngah ta hen. Cang 5na, tua Pasian in a it a Tapa hangin eite hehpihna vangliatna a phate phat dingin ah Jesu Khrist hangin ama Tapa za i ngah nadingin hong deih hong hehpihna hangin amah mah ading a masa hong koihkhol hi. Pilna khempeuh, phawk theihna pilna khempeuh tawh kituak eite tungah hehpihna a kicingsak mah bangin Jesu sisan hangin mawh maisakna ahi tatkhiatna thupha ama sungah eite in i ngah hi. Neu 9na, Pasian in a ngimsa bangin hih Khrist hanga a sep sawm, a sehsa thuthak eite hong theisak hi. 10na, a hun a cin ciangin a sep ding Pasian geelna vantung le leitunga omna khempeuh gawmin Jesu a uksak ding ahi hi. 11na, ama deihna tawh kituak hanciamna bangin tanglai peka eite hong ciamtehsa bangin eite in tua Khrist sungah luahna, a luahna na i hi hi. Tua bang ahihna in Khrist hangin, a muang zo eite in vangliatna phat ding i suah nading ahi hi. Note zong, note sungah gupna thu tawh kipawl lungdamna thu ahi thuman thutak ngai-in tua Khrist na up uh ciangin thuciamna tawh kipawl Kha Siangtho ciamtehna na ngah zo uh hi. Pasian neihsa le Pasian vangliatna a phat nadingin tua Pasian Kha Siangtho in tatkhiatna ni dong eite luahna malepna hong pia hi. Nidang lai-in a ka laibu sim khatah leitungah nin i paih ciangin ah, inn sawng tunga omte bang ei inn pana hici paikhia leng a nuai-a ten na tang ahi a. Nin a paih, nin paih nading a buaihuai mahmah pen nuclear waste ahi. Nuclear a kizangsa a radiation hat mahmah lai, tua pen America te in ah paih ding ci-in ah maw, tembaw-pi lawngpi khatah a dim a, tin tampi dim a pua hi ve. Tua pen tuipi sungah pai ding hileh, en i theih loh hang tuipi Atlantic kem, Pacific a kem cih dana tui kem pawl in zong amau kepna muna ganhingte simang khin ding ahih man ci-in ah phal loin a zuizui uh e. Sri Lanka ah zong khawl kha, Sri Lanka te kiangah tua a long pen khawl in ah ni bangzah hiam khawl ahi ve. A paih nading uh a nget ciang deih lo uh. Tua bangin ah mun tuamtuam ah Mauritius khawngah ahih kei leh mun dangah pai kawikawi in ah tua nuclear waste pen a paih nading uh mu zo lo ahih man amau gamah pua kik in ah lei sungah a phum uh hi kici ve. Leitungah nuclear power zat nadinga tua electric tampite pen nuclear pana kibawl ahi a. Tua banga a kizangsa Paih, tua pen gu vive hi ta ahih man, tua a paih nading kimu zo lo pen leitungin buaipih mahmah in. Tun, Europe a vanleng tawh na len uh leh German te bangin ah tua nuclear power tawh, electric hih nawn loin huih vive tawh hih ta uh in ah, German tungah na len nak uh leh tua, bangci a fan lianpipi a gol a gol a gam a mual a gam tengah a dimin a dim ta hi. Tua pen amau tua wind pana, huih pana electric generator ahi a. Kong gen nop tak pen nuclear pana a kizangsa tua, zat theih not loh paih ding lel, a hiangah paih nading om lo bangin ah leitung mawhna pen i paih nading om lo ei ve. I inn sungah pai leng, i nupa kalah pai leng, kikhasiatsak nang vive ahi a. Na paihkhiat kei leh na sihlawh nang mah ahi tua zong. Mawhna pen, mawhna thaman pen sihna ahih manin ah paihkhiat teitei kul hi. Tua i paihkhiat nadingah a kilem penpen Pasian in hong bawlsak a, singlamteh phungah hong bawlsak ahi ve i paih nading. Koima paih nading om lo, mi va kholh theih hi lo. I veng i pamte na deih ding zong hi lo. I kitenpih, i zi nangawnin a deih lo maw? Ahih kei leh i tate nangawnin a deih ding hi vet lo, mawhna pen. Pasian in ah singlamteh phungah, paih theih nading hong bawlsak a. Nang mawhna Pasian Tapa in ah sihlawh ahih manin, tuni-in ah ama hangin ah i hamphatna sawltak Paul in a gente sagih khawng tampi om in ah, a vekin ah gen man ding hi lo ahih manin ah, bangzah hiam na gen sawm ni in ah, Jesu Khrist a i nuntak nak leh endless hope ahi. Lametna bei lo. Nuntak tawntungna i cih pen a bei vet lo nuntak tawntungna hi a. Topa in tua hong pia. Ahi hang Jesu lo a nuntakna pen, lamet nading khat zong om vet lo maw. Lamet nading om vet lo. Leitungah hi zong sih zawh nuntakna zong lamet nading khat zong om vet lo nuntakna hi. Tua ahih manin tuni-in ah, Khrist ah i om pen banga football cup khat a ngahten zong hip hip hooray ci a, awng kei a maw, i cup i lak pen zong a taktaka man tam khol lo khat, ahi hangah i kituhna pen hi in ah thupi i sak, kituh kei, khua kidem kei. Tua banga, i lungdam leh Jesu a i nuntakna pen bangzah taka lungdam huai hiam cih ethuai ka sa. Sawltak Paul in ah Efesa a lian 1na panin ah a lian 3na tan ah aman doctrinal statement, i upna bang hanga Pasian uptak hiam, bang hong cih mana tatkhiat manin, hong sehkholh manin, ei hong theihkholh manin, hong teelkholh manin, ci ahi zong Paul in ah tuate kicing takin a gelh a, tua ciangin ah a lian 4 panin ah 6na a tawpna tan ah practical life maw. Bang gen nuam hiam cih leh, Jesu pen na up leh na nuntakna ah hih zah a kihei lamdanna om teitei ding hi. Mangkam in a hoih mahmah khat pen, your belief should impact your behavior maw, your behave ci hi ve uh. Ka nuntakna in ka upna pen, ka upna pen in ah kei nuntakna pen hong hei lamdang kul ei ve maw. Tua ahih manin ah tua tuni in ah gen sawm hi a, tua sungah nam sagihte celebrate cih kammal pen, loptak, lungdam kohtak, tua tuni in ah sagihte, tam lo cikcik in ah i gen sawm a, khatna ci pah ni ei. Pasian in ah leitung bawl ma pek in ah kipat in ah note pen ama sungah Jesu Khrist ah hong teel khin hi. You are chosen ci ve, hong teel khin. A laisai. Mi in hong teel lohna a tamtam tawh Pasian in ei leitung bawl ma pekin ama sungah hong mu khin. Nang na pian ma pekin Topa'n hong thei khin a, na pian hun ding seh a, na pianna gam ding seh khin a, tua Pasian in nang hong teel khin Jesu ah. Tua pen tuni in ah, tam lo i gen nop khat ahi a. Tua teel loh cih pen mihing nuntakna games khawng kimawl nading bangah min tua teel loh a tan uh ciangin ah, a kap vengveng uh a, na a sa mahmah uh a, tua Chicago Bulls te i a makaipipa tua banga, Adidas a, tua pa bangin ah, amah advertise na a zat uh ahi a. Amah mivom ahih manin ah, pawl class 6 ahi hiam khat in ah, amah tua basketball a dinga a list ah amah kitel lo ei ve. Kum khat lam ka khasia zo uh hi ci. A kum kik ciangin teel in om in, teel tohtoh in om in, America buppi a teel in a om a, American basketball nangawn ah, teel suak in a om a. Kong gen nop tak pen, tua teel loh ahihna tak pen ka kahpih hi ci. Jesu Khrist ah eite Pasian in hong teel. Tua ahih manin tuni in ah hih lai-ah Pasian hong teelna cih pen, a gen nading hoih mahmah khat hi a, Matthai a lian 22na ah, The Parable of the Wedding kici. Mopawi kitenna nasiatak khat kumpi khat in a bawl a, a kiteng dingte man khin, a nek a tak dingte zo khin ta. Tua mi teng kiangah an ne dingin hong pai ta un, a lawm ka hi ta uh, hong sim un ci-in ah sapna a pia. Tua pen mite paikhia in, a nasemte paikhia in ah, hong pai ta un, an nek hun hi ta, lopna hun hi ta, a cih ciangin ah, a pai a tawm mahmah. A kumpipa in ah, tua ahih leh, lamlian bek hi loin lamneu nangawn ah pai unla, teel loh mite nangawn zong va sam unla. Lamlian masa pen Israel-te hi zaw deuh leh kilawm ahi ve. Lamneu kici pen, lamkawi kici pen Gentile-te hi leh kilawm ahi ve. Tuate nangawn va sam unla ci-in hong sam uh a. Tua a tawpna Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, sapte a tam mahmah a, teelte a tawm hi ci. Tuni in ah hih lai-a a sapna, a sapna, aw, kei Pasian in hong sam, kei Topa Pasian in kei hong sam, a cite khempeuh a dawngte tuni in ah teel i hi a. Hih kong gen ciangin ah khat hih lai-ah sau Tim Keller i gen cianna ka deih mahmah. A hang bel hih thu pen predestination cih pen doctrinal statement lian mahmah khat ahi a. Lai Siangtho siamte in zong a buaipih ahi a. Pasian in ka pianthak vantung ka tun ding theikhol ahih leh, maw, theikhol ahih leh mission nasep a kul sam a, a piang vantung tung ding teng sehsa ahih leh, maw, sehsa ahih leh mission nasep a kul sam a cih lianpi om ahi ve Lai Siangtho siamte lakah. Vantung tung ding teng sehsa ahih leh ei pawl in ah khamangthang vei ci-a antang pham khawng, mission fund khawng i va piak kul tuan sam a, a piangthak ding teng na piangthak na lel ding hi cih dan khat om ahi ve. Tua pen hiah Tim Keller in ah a gen hoih ka sa mahmah. Aman ah bang gen hiam cih leh, kongpi a tungah a ut tapoh maw, a kuamah peuh, amah a um khempeuh cih, all are welcome. Mi khempeuhte hong kisam hi. Note a kuakua hi leucin hong kisam hi. Tua Johan a lian 3 a neu 16na ah, whosoever cih pen a kuamah peuh a min kilo lo. Whosoever cih pen nang le kei hong huamsak. A hiang tua upna tawh i va lut tak ciangin, a inn sungah i va lut tak ciangin ah, a inn sung i va khen ciangin, hih ci a ci ve, i nunghek leh maw, i nunghek leh a inn sung lam a kongkhak ah bang kigelh hiam cih leh, leitung pian ma pek a kipanin nang teel na hi, cih kigelh hi ci ve. Hoih ka sak dan, a pualama teel a bat hangin nang deih teelna Pasian in ngai ve tua teelna pen. Kei mahmah in Pasian ka va teel ngam tak ciang, upna tawh ka va san tak ciang, Topa mikhial hi ngei, nangmah lo in ah kei le kei kikem thei kei ngei, kikem thei bek hi lo in ah a cimawh hi ngei, mangthang hi ngei, ci-a amah i va zot tak ciangin, Tua Topa in ah nang pen hong sang in ah, leitung pian ma pek pan a tua na teelna tak pen Topa in ah leitung pian ma pek panin ah nang teelkholh na hi hi ci. Tua pen tuni in ah khatna i gen nop ahi a, a neu lina ah Pasian in Jesu Khrist ah nang le kei hong teel hi, tua khatna hi. Tua ahih man ciamnuihna in Dimnu kiang ka gen thei zel a, ko kei pen mundang ah ka kam tawm hang Dimnu tawh ka kikal uh a kei ka kam tam zaw ka bat hun a om a, ama kiang bang ci ka hiam cih leh van lei ding khawng ka pai uh ciang numeite pen deihteel mahmah hi ve uh a, hih hoih zaw, hih hoih kei. Ante meh bek zong teel teitei, hua lam a limci zaw, hih lai limci kei cih khawng puan bang a zon uh ciang a, Guwahati sumbuk teng zong ngap le kilawm maw. Dimnu kiang a a tawpna bang ci ka hiam cih leh, hih bang lawmlawm a na deihteel in kei nong teel zenzen pen vangpha ing e maw ka ci ve. Maw, teel ding hi zah, hih bang a deihtui maw, deihteel tinten na hih leh kei nong teel zenzen hampha sam ing e maw. Ute naute, ken ka cih taktak ahi ve. I zite khawng in hong it theih pen man nei kisakna om e. Tagah bang a na khan uh leh maw, it cih pen man tam deuh ahi ve. Hong it ding hong tawm deuh in ah. Tua ahih man a tuni a kong gen nop, Pasian in nang hong teelna pen bangzah tak a lop, pahtak huai a, lungdam huai hiam? Tua a khatna hi maw. Topa in nang hong teel. A nihna, Pasian in ah Jesu Khrist ah ama innkuanpih dingin hong sang. Pasian innkuanpih. Leitungah a gentehna in ah George Washington te innkuan cih bang, ka lawmte uh hiah Assamese te khat a title uh Goldsmith hi in ah, a Goldsmith hih pen, amah a pute sapte Goldsmith ahih man, aman zong tutan Goldsmith pen, Assamese a mel pen Goldsmith mel om vet nawn lo. Vai lota maw. A hiang Goldsmith hih pen nuamsa mahmah hi. Tua ka sepna ka seppih, Paul Borwick kici khat om hi, Borwick. Amah pen ciamnuih zong hat in ah, aman ah tua Borwick kici pen a title, a innkuan, a beh min hi in ah, tulai a computer ah beh min, sapte a diakdiak bang beh min thun leng zon thei ei ve, saupi zon thei. Aman zong thun in ah a zon leh Borwick kicite khang a zon leh England kumpite, kumpipa, banga palace tan tung. Amah zong nuamsa ta, ka laihsai, ka theih loh kal in ah England kumpite suan le khak hi mai thei ka hi, ci a lawmnu kiang, Christy hi in a lawmnu. Christy kiang bangah, England kumpite ka beh Borwick ka zon leh Palace, Buckingham Palace kiang tan tung ta hi. Tua ahih manin nang zong kumpite suan le khak pasal a nei hi mai thei na hi, ka ci hi ci. Man zong ka zon behlap tohtoh leh kumpi inn sungah bel na na om ahi ve Borwick te. Hi leh zong a anhuante ka hi uh hi, ci ahi ve man. A kumpite na hi lo, a anhuante ka hi uh hi. Tuni in ah anhuante bek nangawn in zong, ama cih dan hi leh, a anhuante hih zong, kumpi inn sungah anhuante hih zong kihampha lai. An kham mahmah ding hi ci ahi ve maw man. Nidang lai-a an duhzah nek zawh loh lai-a, ko ka pute un ah, sapte, Buckingham Palace sungah anhuante na hi kha hi. Ute naute, a tua bek zong mi nuamtuamsa hi leh Pasian innkuante hih pen thupi hi. Tuni in ah mihingte in hong simmawh kha inteh. i kammal ah zong simmawhhuai tamveipi ei le ei kipia kha ding hi hang. Ahi hang nang pen Pasian tanu, Pasian tapa hi ve. Tua hi ve thupitna maw. Tua ahih manin Pasian in ah, tua bek hi lo in ah, Pasian pen Abba kici. Mun nih ah kigelh hi. Rom a lian 8na le Galati a lian 4na sungah Jesu Khrist hangin i Pa Pasian pen Kha Siangtho in ah ei sungah Abba hong cisak hi ci hi ve. Ute naute, tuni in ah Abba cih pen i Lai Siangtho letten zong let nuam lo ei ve ua. Tun tua singtangpa kammal a lette ah zong na en le uh cin Abba cih kigelh ding ei ve. Bang hang hiam cih leh Abba cih pen my daddy cihna hi. Our daddy hi lo. Topa Jesu in the Lord's Prayer pen ah Our Father ci. Kote Pa cih pen Abba hi lo. Abba cih pen my daddy. Daniel le Tosi ka tapate nih un kei pen my daddy ci thei hi ve aw. My daddy. Nang ai tuam a ka pa cihna hi mawk ei. Tua pen Pasian tanu tapa loten sam thei lo e tua bangin. Tua ahih man tua Kha Siangtho mah in nang sungah ka pa aw, kei pa aw hong cisak ei ve. Tua zah a Pasian tawh kizopna nei i hih man Pasian tate hi hang. Tua ahih manin ah ei Jesu Khrist hangin ah stepson, stepdaughter cih om loin ama ta ngiat, ama ta tektekin hong seh a. Tua bek loin ah Jesu Khrist hangin ah ei mikhual hi nawn loin Pasian innkuanpihte hi ta. Ute naute, tua zah a hamphat nading, tua zah a lungdam nading om lo. Dawimangpa innkuanpih hi nawn lo a, khuamialte innkuanpih hi nawn lo a, hamsiatnate, maban nei nawn lote innkuanpih hi lo a, Pasian innkuanpih hi a, maban tawntung nuntakna nei dingte i hih manin tua Pasian innkuanpihte tuni in ah ZCF te in ah i hamphatna khat, tuni a Jesu Khrist ah nang Pasian innkuanpih upna tawh Jesu na san tak ciangin si le sa hang hi nawn loin amah upna a Pasian i va zop tak manin Pasian in ama ta in hong seh a, Kha Siangtho hong luahsakin tua Kha Siangtho in ei Abba, Pa aw hong cisak hi. Tua Pasian in ah minthanna tang ta hen. Tua ciangin ah a banah en ding hi leng, i mawhna hong maisak hi ci. Pasian in ama hauhna a hehpihna lian mahmah hangin ah i mawhna tampite aman ah hong maisak. Forgiveness hong pia. Leitungah, hih ka gen ciang tangthu khat ka lungsim om pahpah in ah, student khat university a kah khat, Mikang gam a a kah hi ve mah. Amah zong a hostel a a omdan hoih lo hi mai thei. One time warning pia, second time warning pia, third time warning a piak cianga, third time a bel, expel hi ta hi ve. Expel. You are no more a student. Pack your things and go out. Na van teng tawh ciah tan ci ta. Ahih leh amah zong khasia mahmah bel hi ding hi ven. A van teng bel pack in ah, a lawmten bel amah train ticket la a pai hi ci hi ve ua. A inn pai nading train ticket la a pai. Ahih leh ni khat bei ta, a van om lai a hostel sungah. A ni nihna bei ta, ahih leh a school a ten a pate phone in ah, na tapa hong tung hiam cih leh hong tung lo ci. Ahih leh a tapa koi lamah om hiam cih kithei lo. Tua university principal pan ah, student pa pen a ki-expel ahi in, amah inn tung lo ahi in, zong ding ci ta. A khuapi sung train station zong pawl, bus zong pawl, airport zong pawl, hospital zong pawl, tua ciak pai. A pai uh hanga a ni thumna zong kimu lo. Ahih leh a janitor uh a inn susiang pen in ah, tua university a chapel maw, a biakinn uh va susiang ei ve, amah tua inn susiang pan. Hih bangah a vestry kici a nung lamah puan kikhai in ah, tua a suksianna vante hih a nung lamah koih dingah a va lut leh mi khat i a khe phulkhai. A phulkhak ciangah a etto leh tua student pen na kikhai lum ei ve mah. Na kikhai lum in ah, amah zong, tua pa zong tai in principal hilh, police te tawh ong lau in, a ip sungah lai khat gelh in ah, unforgiven cih bek gelh ahi ve. Maisak zawh loh cih koih liuleu ahi ve man. Maisak loh, ngaihdam loh cih pen puak zawh dih hi lo. Pasian in maw, Jesu Khrist a na mawhna teng ong maisak, ong suksiansak, ong sawpsiansak zen pen nak lungdamhuai dan. Laphuakten tui lianpite na ka mawhna silsiang thei lo. Maw, leitung tui in sil thei hileh, Pacific Ocean in, Atlantic Ocean in, Indian Ocean in sil thei hileh, Pasian Tapa sih kul lo ve. Ganhingte si in sil thei hileh, Pasian Tapa sih kul lo ve. Ahi hangin Jesu Khrist hong sih lawhna, mawh nei lo bek mah in mawh neite tangin si thei ahih manin, tuni-in ah tua ama, Jesu in ei tangin hong si a, amah in ah hong sih tak manin ah i mawhnate hong lakkhiatsak a. Tua bek hi loin ah ama tua hong maisak, hong ngaidam bek hi loin ah amah in ah hong lei ei ve a si tawh. A si in hong sawp bek hi loin a si mah in hong lei ahih manin ah, tuni-in ah Pasian maisakna, Pasian ngaihdamna tangte hi hang. Teelte hi a, Pasian innkuanpihte hi a, Pasian eima mawhnate hong maisak a. Sam 32na a bul pen ah, Blessed, Pasian in a mawhna a maisak a, Pasian in a mawhnate mawh lo a a seh mipa pen bang zahtakin hampha hiam ci. Tuni-in ah tua mawhna mimawh ka hih laitakin ka mawhnate hong maisak. Ute naute, tuni-in ah Khristian nuntakna Jesu Khrist sungah mawhna maisak hi a, a bulpi mawhna pen hong kimaisakin nisim nuntakna zong kimaisak toto. Maisak tate hi. I gen laitakin tangthu khat simple mahmah, nidang ko tangval lai-in ah hih tangthu pen kigen gen in ah, tuhun khawng ciang i thugenten gen nawn kei in ah, ko kei evangelist ka vak lai 81 lak khawng a, CV John te pawl, bang a thugen teng mah in ah kem teng ah a gen khat uh. Bang gen hiam cih leh, unau Johnny kici khat le Mary kici om hi ci. Johnny pen in ah tua gophel i ci ding hi a, saili maw, vasa kap nading bawl in ah, a vasa kap nading a bawl pen koi maw a kap a nop tuak hiam ci in ah, hua a gal a, a gamla lo a, a va tawt uh pai ka kha hiam ci a, a kap leh kha citciat e. A va tawt a, a pum kha hi leh zong thu khat in ah, a lu kha citciat ahih man a va tawt pen kipei pah valval e maw. A Johnny zong ahi lam en, a hua lam en, a et leh kuamah om lo ci-in aman tua va tawt pen mat khat suah in ah, a inn nung lamah pai vingveng in ah lei sungah va phum ahi ve. Ahih leh amau unau, a Mary in tua na mu citciat ve. A nitak ciangah, nitak an nek zawh ciangah Mary in kuang a sawp ding hi in ah, tua Mary in a u Johnny kiangah, Johnny, ka kuang sawp nang pai dih ci, pai. Nang kuang sawp o ci. Aman, bang ci a, ken kuang bang ci sawp ding e, a cih leh, va tawt ci hi ve man. Eheu, nang tuni-a na kap pen kei a mu lo hong sa maw? Ken mu ka hi, na phum lai zong ka mu hi. Va tawt a cih leh bel, kuamah kiang gen kei oh, ci-in ah a kuang sawp. A zing ciangah zong kuang sawp zel. A zing ciangah zong kuang sawp zel. Va tawt a cih nak leh kuang sawp ngah. A tawptawpna kal khat bang kuang a sawp zawh ciangah a Johnny in tua teng zong ka pa'n hong zep ding hi leh zong hun gawp ta maw? Zep khat vei bek hi ding hi ngah. Tua kei ka naunu sila maw, ka naunu i nasem suak maw? Va tawt a cih nak leh ci ling maw? Bangbang leh amah zong a nitak ciangah a pa a gate gal uah a pa office kai hong pai lam na na ngak e. A pa in a lamdang sa e, Johnny in a na ngak pen. Johnny in zong, pa, kong gen ding a kilawm khat, kal khat val hi ta kong gen lo. A hiang ka lungsimah nuamsa lo ka hih man kong gen sawm ahi ci. Kong gen ve Johnny, bang a na, a pa'n bel deih nei a sum ngen ding sa e. Aman ah, e maw pa, vasa kap nading ka bawl ka saili tawh ka kha hiam ci-a, i va tawtte khat ngimngim a ka kap leh kha in a si in a ken phum. Tua pen kisik mahmah ing ci. A pa'n ah, e Johnny, a tua a va tawt pen na kap lup ni nang gen lecin nitak meh a ne ding hi hang a, nang na na phum maw ci ve. Hei pa, ken nong na heh luat ding lau in ah ka phum hi ci. A pa'n ah, e, tua va tawt khat hangin ei pa ta kikal kap nawn ken ci lel e a pa'n maw. Vasa kap nang ahih leh vasa bek kap inla, i va tawt pen vasa hi lo hi cih thei in ci. Johnny zong nuamsa sim ta. A nitak a an nek zawh a Mary in Johnny kiangah, e Johnny ci. Aman ah bang, bang a cih leh, kuang sawp aw ci. Aman ah nang sawp ta o ci ta. Bang dingin maw, va tawt a cih leh, e, va tawt thu dam ta. Va tawt thu buai nawn lo. En aw, Satan in maw, i mawhna khat pansan a sila hong bawl ei ve tua zong. Pasian kiangah maisakna, ngaihdamna na nget nak leh hong maisak hi. Pasian pen ei bang hi lo ei ve. Zing ciang na puk ding thei napi a hong maisak veve ve Pasian in. A hang bel singlamteh a hong maisakna pen, hong ngaihdamna pen a si kibawh khin zo, kicing mahmah kibawh khin zo ahih man, dawimangpa in i mawhna khatpeuh tawn a, tua Mary in a nau, a upa kiangah va tawt a cih bek leh a ci a lin bangah, tuni-in ah Pasian tua bang lungtang na neih ciang, na patauh ciang, Jesu si in ka mawhna khempeuh hong maisak zo, kei Pasian ta hi khin zo. Bang dingah kei dawimangpa sila hi ding ka hiam maw? Kei mawhna sila dingin Topa na hong, kei mawhna sila ding hi nawn keng ci-in ah, i maisak ngaihdam ta ka hi cih ding tua a gen nuam hi hang. A lina ah Pasian in ah hong maisak bek hi lo-in ah, ama hehpihna sungah plan, gelkholhna nei hi ve Pasian. I Pasian pen ka lai no hong piang maw ci-a hong ensuk hi lo-in ah, na pian ma pek pan a na nuntak nading gelkholhna neisa. I thuman loh man a i tun nading tan tung zo lo bek kihi in maw? Thumang hi leng, kua hiam cih dan hi leh, thumang hi leng gamnuam khawng a zong piang kha mawh lo ding hi veng, va cih ding lah hi kei ven maw? Tuni-in ah Pasian in ama gelkholhna, Jesu ah na malamnan, na maban ding gelkholh nei hi ve. Hih ka gen ciang, no, a diakah government, Pasian in ama plan pen, a mailamah a plan pen fail ding khat zong om lo. Khat veivei leitung siatna khawng i et ciang, Pasian, pawlkhatte in Pasian in power nei nawn lo hi a, a ci zezen om e. Topa deihna bangah hong pai ding hi. Leitung Pasian gel bangin hong pai lel ding hi. Pasian in leitung a seh bangin pai toto lel ding hi. Tua lakah nang Pasian geelna sungah na om khak ding thupi ei. Ute naute, Pasian geelna sungah i om khak ding thupi ei. Hiah government te in ah India kumpi bangin 5 years plan cih khawng nei ei. Hiah kumpi nasemten thei deuh ding nei ve ua. A 5 years sunga sepsuah ding cih bang nei. Pasian in tawntunga plan nei hi. Ei a pen, i Pasian plan pen tawntung plan hi. Bei vet lo plan hi. Tua ama a bei vet lo plan sungah nang hong hi lai ve. Tuni-in ah tua hamphatna, Pasian geelna sungah ei i kihel khak. Leitungah plan tampi om inteh. I kumpite khawng hoih i sakna hun om, hoih i sak loh hun om, gamdangte kumpi khawng hoih i sak hun om, hoih i sak loh hun hawng mah om. Ahi zongin ah Pasian geelna pen tawntung a kip ding a, hiah Lai Siangtho tamveipi a kigen, keiman ah no a dingin ah geelkholhna ka nei. Ka geelkholhna pen no siat nang khat zong om hi loin, na maban uh ah future lametna hoihpi le maban hoih nei dingin ah geelkholhna ka nei ci. I Pasian in geelkholhna nei. Pawlkhatte in ah a geelkholh a om leh hong theisak zungzung henla, tuni bangin thei leng nuam ding hi a, ute naute theikhol leng maw, surprise lo ding hi ve. Ahi hang i muhkhol lo a i tuahtoh ciang i lungdam hi. Tulaitak kei bang, member-te in nong theihsiam ding uh khat pen Pu Za ka ngah tung laiteng hi in ah, tuneih kua hiam thugen danin gen leng, tuneih hih banga nuam ding sa leng, tu nei masa in i tate damin nei zaw leng cih ding hi leh kilawm. Maw, kua Pasian in ah surprise tampi hong koihtohsak ei ve. Hong koihtohsak sungah ama mai na et nak uh leh hong lamlak nuam lua e man. Ama geelna pen a fail ding khat zong om lo e. Dawimangpa'n fail sak sawm ta leh zong, na innsung uh cipsak sawm ta leh zong, siatsak sawm leh zong, Pasian geelna i et nak leh sia lo ding hi. Tua ahih manin ah Topa geelna mah kip paisuak ding a, ama geelna tangtung teitei ding hi maw. Tua ciangin a banah Topa in ah gam luah ding hoih tak hong geelkholhsak hi ci. Ei pawl pen gam luah khawng a ut nam hi a, inn luah, ei pawl inn luah i cih ciang zong i luah ding tam khol kei ve aw. Mi gam deih loh khat khawng i paten na na kem lingleng zo ahih man a tua khawng a luah hi dep ding hi hang a. Ahi hang Jesu Khrist ah Pasian in ah nang le kei ama bawlsa luah dingin hong teel ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian hehpihna tawh tua ama Jesu Khrist a luah dingin ah hong teel hi a. Ama tua bek hi loin ah sawltak Paul in ah bang gen hiam cih leh Roma lian 8na a lian mahmah, a thupi mahmah pen Jesu Khrist sungah na om a, Kha Siangtho luah na hih leh you are joint heirs with Christ. Jesu in a luah ding teng nang zong a luah ding na hi ci. Ka laisai. America ka om tungin ah 93 kum in ah ka u ning ka tunga nu in ah mi America pai ciang mawtaw khawng zong nei hi ven. Inn le lo khawng zong nei hi ven. Nang zong mawtaw khawng nei, inn le lo khawng zong nei na lo ding na hia ci. Ciamnuihna. Kei laisim dinga pai hi ngei, a tua lamlam zong ngaihsun man kei ni ngei ci. Ahih leh a kum khatna zo a research bawl a inn kong ciah a, tua ka u ning tawh kimu in ah ama kiangah, aman ah a sum a pai zong mu ni teh kong cih hi kei. pitek si dekdek khat in hong hehpih mahmah hen la. Maw. Sum la hau mahmah la, a si dekdek khat in hong hehpih mahmah hen la. Ka mawtaw zong tang o, ka inn zong tang o, hong ci khat om lo hia, hong ci e. Ama kiangah, mikangte a si dekdek sang a dam viuveu tam zaw ve aw. A si dekdek ei tawh kimu ding zong hi kei ve aw, ka ci. Kong gen nop ciamnuihna a bat hang, leitungah a gentehna'n gam lianpi nei khat in ah, nang a dingin ka gam hong nutsiat ing ci leh zong, mi teng kiang kigen leh kilawm hi. Gam tua lai-ah ka nei. A gentehna'n Russia bangah gam nei mawk leng Putin in gam lianpi khat hong pia leh a en bangah va pai sawm ding hi ve. A sum nei lopi, hua tan tung zo lo dekdek ding zong pai sawm mawk ding hi ve. Pasian in Jesu Khrist ah van hauhna teng na ngah hi ci hi ve. Tua England a naupang nih, MP te tate nih, tulai naupangte bel ei naupan lai bang nawn kei in ah, kei neu lai-ah bang i lawmte tawh i kinial cianga kei pa hat zaw cih khat kinei. Kei pa in ah, singtumpi pua zo cih leh lawmpan kei a in nih pua zo cih khawngah kidem to e. England a te zong tua dana kidem ci. Ahih leh khat pa in ah, a kumpipa tate khat bel tute khat hi ngel ding hi. A tua pen a lawmpa in ah, kei pa in ah gam lianpi nei. A lawmpa pau lo. Kei pa in ah sakol 20 nei ci to lai. A tawpna tua kumpipa tu pen in ah, kei pa in ah gam, England gam khempeuh ama hi ci. A lawm in a gen ding nei nawn lo ci. Aksi khempeuh Jesu Khrist ah ei a hi a, vantung kici pen nang Jesu Khrist ah nang a hi a, Pasian in tua dinga a gam luah dinga hong teel hi zen ei. I hamphat dan hih lai-ah tua i laphuakten lei-ah ka hih thilthial hang, bangmah ka neih loh hang, Pasian hangin mihaupi ka hi ta ci e maw. Bang hanga leitungah hi thilthialin mi neih bang i nei kha kei zong, Pasian hangin ah mihaupi ka hi ta. Tuni-in ah hih lai-ah tangthu Betsie le Corrie ten Boom te unau kihona, concentration camp ah uili lakah, namsia lakah Betsie pen upna ah picing ahih manin ah, aman ah a naunu Corrie ten Boom kiangah bang gen hiam cih leh, hih jail concentration camp pan i paikhiat ciangin ah German te kiangah lungdamna thu i va gen ding hi, i unau in. Nang la na sa dingin ken thu ka gen ding hi, ci. Ahih leh Betsie in a unu kiangah, sum la nei lo, i inn la bei ta maw, a inn uh Jew te 30 val a kep man uh a, a inn uh zong kilamang khin ta. Aman Betsie in nuihsan in ah, tua i Pasian nasep nading maw, nang na lungkham. Lai Siangtho sungah, Sam sungah, mualte, gamsa 1000 valte Pasian a hi kici pen. I pa kiangah tua a gamsa pawlkhat zuak in ci leng, tuate tawh en mission na sem ding hang ci hiuhiau lel ci. A unu Betsie sisuak hi, concentration camp ah hong paikhia lo hi. Ahi hang Betsie pe, hiah, Corrie ten Boom in tua a sanggamnu gen pen tel mahmah in ah, a lamdang mahmah khat hong gen pak leng. Ka u in ah Pasian na nasep nak leh Pasian in ah na vai ding teng hong sik ding hi. Sum na kisap leh na pa in ah, vana pa in ah, mual tunga gamsa, ute naute, sial 1000 bang nei leng i pau nuam na ve maw. Sial khat ah 1 lakh val man hi in ah, sial 1000 bang nei leng hau kici ve hang e. Ahi hang Corrie ten Boom in ah bang gen hiam cih leh, ni khat mi khat in ah airport lam zuan in ah jeep tawh khai ve. A jeep tawh a tai lai pen a pei puncture ahi ve, puak ging. Corrie ten Boom in a vanleng lap lo ding cih thei ahih manin ah, a driver a hawlpa kiangah, nang a hawl, nang a drive si inla, ken a pei maw, a pei airport tan a tun nading thu na ngen ning ci hi ve man. A pei pen a tap hang a huih paikhia lo ci mawk e. A airport tan tung in ah, a airport a bai a kici zawh ciangah a pei pen fu ci-in a huih teng paikhia ci pan hi. Tuni-in i Pasian pen maw, nang le kei ah a pan nak leh i vai tampi a man ah hong sik ding hi maw, patauh luat ding hi lo hi. Topa in ah hong vaihawmsak ding hi. Amah in ah ei a gamluah dingin hong teel hi. A tawp nading nihna hi ta in, Kha Siangtho tawh ei seal hong tat hi ci. Jesu a umte a dingin Pasian in ah Kha Siangtho hong piak pen seal tup bangin hong tupna, hong ciamtehna hi a. Ei mite in ah nidangin vok hoih khat i va dawp ciang a bil khawng va atsak e. Ko bang ka nu'n vok khawi thei ahih man ka neu lai in ah vok bil a at cih khawng, pawlkhat a bil a at bek hi lo in ah khausan khat a bil ah belhsak sese cih khawng, a tua pen kei a ding hi cihna hi. A sum zong hong pia e, a hiang a nawi ngawl lo ahih man la nai lo ve. Pasian in nang pen Jesu ah hong teel khin in ah, hong ciamteh khin in, seal hong tat khin in, vantung tun nadinga nang tuni in ah hih hong ngaksak phot ahi ve. Tua ahih man tua Kha Siangtho in ah ei, Kha Siangtho in eite, ei sungah hong om a, eite tawh hong teng ahih manin, tuni i lungdam nading a letdan, Pasian Kha in ah kei hong luah, hong tenpih, Kha in ah kei hong hopih. Nang guak a om cimhuai lo, bang hang hiam cih leh Kha Siangtho tawh kiho thei. Topa in nang hong kem ahih manin ah, Topa ka lungdam ei, ama ompihna in ah, Kha Siangtho in nang hong kem bek hi loin hong cing ding a, tua seal a kitah Lai Siangtho siamte na gen ciangah, post office ah na pai uh ciangah, laikhak pen bang va hih hiam cih leh, tulai-ah laikhak zong thei nawn khang in ah, tulai khangnote pen in na tampi miss na hi ve uh a. Ko khangah a nop, a gentehna in hih ka laikhak hi ta leh, post office ah envelope ka va drop, a post box ah ka va drop ciang, a post a semten na la in ah, a address en in, a gentehna in ah, Mumbai ah pai ding ahih leh a seal na tat ahi ve uh. A seal a tah zawh nungsang, ka laikhak pen Paupu mawhpuakna hi nawn lo. Mumbai a tunna tan ko mawhpuakna hi ci a seal a kitat ahi ve. Pasian Kha Siangtho in nang tunga seal hong tah nak leh, vantung a tun tan kei mawhpuakna hi a ci ahi ve. A lai, i hamphat dan. I lungkiat ni om inteh, kamsia i kisak ni om inteh, i khasiat ni zong om ding hi. Ahi zongin ah tua Kha Siangtho in ah, ken vantung a tun tan kei mawhpuakna hi ci-in ah seal hong tat hi ci ve. Ka laisai. Bangzah takin ah hamphat huai a, Pasian in ei hong kemcing. I zawhna ah, Kha Siangtho in ah ni khat ni ciangah, rapture ni ciang, full redemption, tatkhiatna khempeuh hong piak ning ding tan guarantee bawl hi ci. Zan hi a, Dimnu tawh banga ka va lei uh. Ko pen ka van lei uh, kinawh mahmah in ah. Aw, ka nu bathroom a ding hi ka va lei uh. Ahih leh ka va lei nate un ah, na ngak phot un ci e. A bang zong hi ta, va ngak zezen ding cih leh, amau kum nih, kum nih ma a siat leh ko hong khek ding ka hi uh ci. Guarantee. A tua a lai hong pia nuam na na hi uh e. Ko pen kinawh lua ka hih ciang uh ah, ka mawtaw ka park na lah kilem mel lo ahih mana ken bel paita ni ci. Tua a shopkeeper pen in na ngak phot un hong ci e. A nasemte na a lai gelhgelh in ah a bang ci a, a sum la pia khin a, a van la hong pia khin a i cih leh amau kum nih ma-in tua na van lei uh a siat leh ko hong khek ding ka hi uh a cihna lai na hi. Ute naute, nang zong maw Pasian in na pianthak ni a Kha Siangtho in seal hong tah ni in ah kum nih ma-in hi nawn lo, vantung a tun ma dong kei mawhpuak hi, hong tun teitei ding hi maw. Tua guarantee hong pia hi ve Pasian in. I leitung a bel mihing le mihing i ki guarantee zong buaihuai mahmah in ah, ei pawl pen zuau tamna gam a teng kha hi a, zuau tam lohna hi a, Sawnbawite khawngin bank a semte note thei deuh ding in ah, America min a gentehna in Dimnu tawh an lah hong nekpih man kei ung in ah, ci-in ah pay, tua payee pen ah a check ah Zem Pau Pu ci-in gelh le zong, Pau ci le zong, a uh le Zamang ci le zong, Ngulkhan Pau ci le zong, a seal, a signature a dik a, a amount a dik nak leh pom lel uh e amau. Amau kikhem lo gam ahih cianga a check pen i min tawn hi in tawn lo hi le zong kisang lel e. A lamdang khat pen America te hai mahmah lai hi ve ua. India te pil lua hanga mi in sum hong khak ding ciang zong khatvei mi khat in ah na kum thak an pal ding ci-in ah dollar 70 hiam hong khak hi. A 70 hong khak pan hong ngai mahmah ka hi sia aw, an pal ding ci 70 hong khak, ka min ah Zem Pau Pu ci. Ahih leh tua hong khakna munah Western Union te kiangah Zem Pau Pu ci a i va etsak le zong na min, na passport min Zamang Ngulkhan Pau ci. Hih lak theih ding hi lo. Ei a ding hi gige lak theih lo. Ahih leh hong khakpa kiangah min pen, na min gelh thaksak in ci ve. A tua hong khakpa kiangah ka min gelh dan pen first name Zamang na gelh inla ka passport min, a middle name pen Ngulkhan na gelh inla a last name pen Pau na gelh in ci a ka khak leh, aman ah a tua Zamang Ngulkhan bek na gelh a Pau na om lo leuleu hong khakna. Ka va pai kik le zong ngah lo leuleu. Naih mahmah lah mu lo. A tawpna bangah ahi i manlah teng tawh hong khak nawn ken va cih mai hoih ve aw. Na tang kik ta mai in. Amau kiang pan a sum hong pai nai lo ahih ciang na tang kik mai in va cih mai hoih ve aw ci e. Ama kiangah hong buai ken zong aman zong buaipih hang ei maw hong ci-in. Buaipih ve hang aw, tua ahih man nang na la kik mai lecin ka cih leh khatvei sin lai peuhmah ni ei. Tua hi leh ci-in ah a tawpna bel a sum bel mu e. Kong gen nop pen ei tua a guarantee cih pen kikhemna gam khawngah i min a kibat tektek ding. Ai, Reverend Dino in bank ah ka signature tun sang nawn lo uh ci ei ve mah. Amah a khut ling ta hi ciangah, a cidam lai-a a signature le khut ling kawma signature kibang nawn lo ahih ciangah a signature pen tawh ahih ciangah a sum kila thei nawn lo. Leitung tua bang lakah Pasian in vantung i tun nang pen a veka guarantee bawl e. Nang thuman loh manin, vantung na ut loh teitei manin, hell sung na ut teitei mana na na paikhiat tak le nang mawhna e. Tua cih loh Pasian in leitung pian ma pekin hong teel. A sisan tawh hong lei a, ama innkuanpih hong hisak a, amah in ah Kha Siangtho tawh hong ciamteh in i hotkhiatna pen full guarantee hong pia hi. Tua Topa Pasian in ah minthanna vangliatna tang ta hen. Amen.